Nazywam się Nilia Mit. Urodziłam się tu jako Nela Kontorska, ale po emigracji do Izraela zmieniłam imię i nazwisko, bo tak było przyjęte w owych czasach. Podarowałam do kolekcji muzeum fotografię z przedszkola żydowskiego, które było na ulicy Grabiszyńskiej we Wrocławiu. I na tej fotografii widać dzieci w krakowskich strojach. Ja nie pamiętam dokładnie, jaka to była okazja. Wychodzę z założenia, że ponieważ było to przedszkole żydowskie, co prawda komunistyczne, ale chodziły do niego tylko i wyłącznie dzieci pochodzenia żydowskiego i nazywało się też przedszkolem żydowskim. Przypuszczam, że może było to święto Purim, kiedy dzieci miały przyjść do przedszkola przebrane. To jest rok chyba 51. 51. Ten chłopczyk tutaj na samym końcu to jest Waldek Zuckerman, z którym jestem w kontakcie do dziś dnia. Był taki malutki, drobniutki. Pamiętam, że mieszkał obok mnie, chodziliśmy razem do szkoły. Ja mu zawsze dźwigałam tornister, bo mi się wydawało, że jest za słaby, żeby dźwigać tornister. Ja byłam zawsze bardzo wysoka. Jest tutaj dziewczynka, ta trzecia z prawej, Gitka Pączak, którą też mam kontakt do dziś dnia. Jest dziewczynka, która nie pamięta jej nazwiska, obok niej, między mną a tą Gitką Pączak stoi dziewczynka, która się nazywała Sarenka. Obok mnie, z mojej prawej strony, stoi bardzo, bardzo bliska moja przyjaciółka z przedszkola, Esterka Hammer. Tyle pamiętam. Po prostu w 1957 roku, na początku roku, rodzice powiedzieli mi, że decydowali się na emigrację do Izraela. Ja się bardzo ucieszyłam, ponieważ większość dzieci z mojej klasy już opowiadały, że emigrują do Izraela. Nie wiedziałam nic o Izraelu, ale z drugiej strony, jeżeli wszyscy emigrują, to dlaczego my nie? I do dziś dnia jesteśmy w kontaktach. Spotykamy się raz, dwa razy co rok, co 2 lata. I jesteśmy bardzo zaprzyjaźnieni. Właśnie jako ta klasa wrocławska mamy do Polski stosunek pozytywny i sentymentalny, dlatego że ta emigracja roku 56-57 to nie była emigracja, która była zmuszona wyemigrować z Polski, powiedzmy, dlatego przez nagonkę antysemicką, albo lata 40. po pogromie w Kielcach, kiedy ludzie czuli się fizycznie zagrożeni. Po prostu ta emigracja, ta alija lat 50. z Polski do Izraela nie była aliją zagrożoną. Oni nie opuszczali Polski w popłochu. Mogli wywozić swój dobytek. Co prawda dostawali paszport w jedną stronę, ale jednak wyjeżdżano nie w atmosferze paniki i wszystkie moje wspomnienia z dzieciństwa, z Polski są bardzo pozytywne, są bardzo ładne i mimo, że miałam tylko 10 lat, byłam bardzo, bardzo związana z Polską, z językiem, z krajobrazem.